Well, halo people, konnichiwa. Bagikan bersama Selvian di channelnya Kudetek, kurang update teknologi. Dan di video kali ini kita mau nge-review sebuah mechanical gaming keyboard Kerehore. Mechanical gaming keyboard murce, murah sekali gitu ya. Ceplah pemula cibang, ceplah pemula. Ini mula banget men, 700.000. Hehe, jangan di close videonya. Cuma 100 ribuan doang, cok. 100 ribuan kalian udah dapat mechanical gaming keyboard. Jadi di kolom komentar banyak banget yang nyaranin coba bang review mechanical gaming keyboard merek Z-Friend. Dan aku pribadi memang udah tahu merek Z-Friend ya kan, udah lama juga dan emang baru kesampaian buat nge-review. Jadi kita memang lagi gencar-gencarnya untuk mereview atau mencari mechanical gaming keyboard Kerehore men. Dan ini cuma 100 ribuan, langsung saja kita review. Jadi ini aku beli di Tokopedia, di official store-nya langsung. Boxnya kalian bisa lihat full item ya kan. Terus ada tulisan mechanical keyboard, nggak ada branding sama sekali, nggak ada merek Z-Friend-nya sama sekali tercetak di sini. Dan di belakangnya itu ada pilihan SK warna ya, black, white, blue, pink. Jadi ada 4 SK warna, tapi di official store cuma jual 2, black sama white doang. Itu lebih mahal black sih. Lebih mahal 20.000. Biasanya kan lebih mahal yang putih, ini yang black. Nggak ngerti dah. Dan tipenya itu adalah Z-Friend KA802 White Blue. White itu warnanya, blue itu switchnya. Oke lah, langsung aja kita buka. Ini udah aku tes sih. Jadi ya ini buat video aja, maksudnya biar kalian tahu di paket pembelian tuh kalian bakal dapetin apa aja. Di paket pembelian kalian tuh akan mendapatkan keyboardnya dan juga manual book doang. Udah, nggak ada kartu garansi, nggak ada switch puller, nggak ada key puller juga. Kalian 100.000 ngarep dapet apa sih? Dapet ini voucher makan gratis gitu? Nggak ada, cok. Ya keyboardnya cuma begini doang sih ya. Tara. Jadi oke lah, langsung aja pertama kita bahas mengenai desainnya. Desainnya sih standar ya, nggak ada branding apapun. Biasanya kan di atas Aroki itu ada branding, di mari nggak ada bre. Dan di bagian belakang keyboardnya pun nggak ada branding sama sekali men. Cuma tulisan 87 key mechanical keyboard talk. Ada keyboard stand atau keyboard fit tapi nggak pakai rubber nih. Ada sih 2 rubber di bawahnya, tapi tetap aja grip di meja tuh nggak bagus, kayak kegeser-geser gitu loh. Jadi saran dariku sih kudu pakai mousepad yang lebar biar nggak gampang kegeser. Dan di atas Aroki itu cuma ada 2 LED indikator buat caps lock sama win lock doang. Tapi pas salah satu indikatornya nyala, itu kelihatan dua-duanya men, kayak bingung aja gitu. Ini yang nyala yang mana ya? Dan untuk layout yang dipakai ini TKL basic ya, dengan total tombol ya 87 key. Nah, soal build quality-nya nih gimana nih bang? Build quality-nya sih overall pakai plastik ya. Dan buat bobotnya pas kita timbang ini cukup mengejutkan men. Untuk keyboardnya Z-Friend ini yang TKL itu bobotnya lebih berat ketimbang Ventec Atom MK876. Sama-sama TKL. Kalau Ventec Atom MK876 tuh bobotnya 571 gram. Nah, kalau yang keyboardnya Z-Friend yang TKL ini bobotnya itu 582 gram. Ya 10 gram lebih berat lah ya. Tapi ya itu menandakan bahwasanya memang build quality-nya ini ya udah cukup oke di harganya 100 ribuan ini. Pas kalian baru pertama kali pegang itu udah berasa pakai plastiknya. Emang ini adalah keyboard budget. Tapi pas di bending atau coba dites build quality-nya di bengkok-bengkokin, ya lumayan solid loh buat harganya yang 100 ribuan ini. Nah, kita lanjut nih bahas keycaps yang dipakai. Kenapa akhirnya aku tertarik buat nge-review keyboard ini? Ya karena pertama murah banget, cok. Cuma 100 ribuan. Kedua, warnanya putih. Terus yang ketiga, karena keycapsnya ini udah pakai tema puding keycaps. Jadi kayak two-tone keycaps gitu loh. Jadi kelihatan lebih mahal aja kalau pakai puding keycaps. Cuma pas dilihat lebih detail, ada beberapa keycaps yang kurang rapi aja build-nya. Kayak masih ada titik bekas potongan keycaps dan itu di semua keycaps. Cuma nggak kelihatan juga sih di mata, jadi nggak ngaruh sama sekali dah. Tapi ada plastik yang masih nempel di huruf H sama Del. Dan itu kelihatan kalau ini keycaps murah banget sih. Dan untuk material dari keycaps yang digunakan ya standar, pakai bahan plastik ABS juga, ya di bawahnya standar dari PBT lah ya. Dan ya 100 ribuan lu ngarep apa sih? Ini udah oke lah ya, untuk tema keycapsnya itu udah puding, udah oke lah. Nah, buat font yang dipakai ini nggak gaming-gaming banget lah, ya masih standar dan enak dilihat mata. Teknik printingnya juga udah bagus ya, udah double shot injection, jadi LED RGB-nya tuh tembus. Dan umurnya bakal lebih awet dari Sub Legend yang nggak pakai printing double shot injection. Itu ada di bagian tombol escape dan function F1 sampai F12 men. Dan tombol-tombol itu buat tombol support multimedia. Jadi kalau denger musik itu bisa dipakai nih, kayak kalkulator itu ada di tombol multimedianya. Nah, kalau buat switch yang dipakai gimana nih? Kalau mereknya sendiri sih nggak tahu nih pakai merek apaan ya. Biasanya kan kalau keyboard budget tuh pakai switch dari Otemu ya kan. Ini enggak bre, ini lebih budget lagi atau lebih murah lagi nih. Mereknya sih tertulis YH. Pas ku cari di internet nggak nemu tuh switch keyboard merek YH. YH itu apa? Yohua gitu, nggak ngerti juga. Mungkin mereka produksi sendiri atau gimana ya? Aku nggak ngerti sih men. Mungkin buat teman-teman
teman-teman yang pernah pakai switch dari YH ini, tulis di kolom komentar lah daya tahannya gimana. Keyboard ini pakai blue switch ya, gak swappable, apalagi hot swap. Ini switch murni solderan dan kalau rusak salah satunya ya kudu di solder, ganti manual gitu, dan itu repot sih. Ya maklum lah, 100 ribuan ngarep apa. Nah buat interface-nya sendiri gimana bang? Ini pakai kabel non detachable, nggak bisa dilepas pasang, non branded juga. Panjang kabelnya 1,5 meter dan kualitas kabelnya ya biasa aja, nggak tebel nggak tipis juga. Dan enaknya ini kabel nggak kaku men, jadi elastis, gampang diatur lah. Nah yang paling kusuka dari keyboard ini mungkin buat teman-teman yang budgetnya ya 100 ribuan pengen keyboard bling bling, ya inilah pilihannya. Keyboard ini udah ada mode RGB Rainbow 5 zona, ada total 12 mode RGB pakai tombol samping FM. Jadi kalian ganti-ganti mode RGB-nya itu cuma tinggal tekan satu tombol doang. Nah bang, aku mau matiin LED RGB-nya bisa nggak? Bisa, pakai tombol FN plus scroll lock, nanti mati tuh LED RGB-nya. Nah buat set brightness bisa di sini men. Set brightness-nya tuh pakai tombol FN plus arrow up ataupun arrow down. Dan buat set speed LED RGB modenya bisa pakai FN plus arrow kanan dan kiri. Jadi ya cukup lengkap ya untuk pengaturan LED RGB-nya. Nah buat masing-masing fungsi itu ada 3 level brightness dan level speed-nya. Jadi kalian bisa atur sendiri lah. Oke bro, jadi kira-kira itu dia review dariku mengenai mechanical gaming keyboard dari Zfriend ini, yaitu Zfriend KA802 yang harganya cuma 100 ribuan. Dan mungkin kalian penasaran bang untuk typing testnya itu kualitasnya gimana sih? Jadi ini kan pakai blue switch ya kan. Jadi karakteristik dari blue switch itu ya clicky, tactile, berisik gitu kan. Dan untuk itunya berat banget ya, feel-nya tuh berat gitu loh. Jadi ya sebenarnya sama kayak blue switch pada umumnya gitu loh. Tapi ada beberapa catatan dari aku pribadi mengenai tombol-tombol besar seperti shift, terus ada spasi, itu agak goyang ya. Wajar aja karena memang dia itu nggak punya stabilizer yang bagus lah gitu ya, namanya juga keyboard 100 ribuan gitu men. Dan untuk tapping testnya langsung aja kalian lihat sebagai berikut. Jadi kira-kira itu dia untuk typing test dari Zfriend KA802, sebuah mechanical keyboard TKL yang harganya cuma 100 ribuan. Oke, kita langsung aja masuk ke kesimpulan. Jadi dari tadi tuh ngomongnya 100 ribuan, 100 ribuan. Emang tepatnya tuh harganya berapa ya bang? Harganya tuh 170 ribu rupiah. Kalau yang warna putih, kalau yang warna hitam lebih mahal 20 ribu, jadi 190 ribu rupiah. Kenapa yang lebih mahal itu yang warna hitam? Biasanya yang warna putih yang lebih mahal. Kayak yang kita nggak tahu. Coba kalian mungkin bisa tulis di kolom komentar apa ya, keyboard itu harus hitam. Ini kita nggak tahu juga ya. Kesimpulannya 170 ribu. Kalian udah dapat mechanical gaming keyboard dengan layout TKL, dengan tema keycaps itu puding ya kan, RGB ada walaupun memang 5 zona rainbow. Dan kalau misalkan kalian komen masih mahal bang harganya, bro ini kita udah cari yang paling murah di marketplace. Dan inilah biasanya keyboard 100 ribuan itu kalian cari keyboard itu paling dapat keyboard membran, bukan mechanical keyboardnya. Membran sama mechanical keyboard itu udah beda level ya kan men. Kalau misalkan kalian mau ngerakit sendiri dah, ya hitung aja switchnya itu harganya 1.500 kali 87 key, itu 130 ribu, belum termasuk keycaps, belum termasuk boardnya, kabelnya, terus ini framenya dan lain sebagainya. Jadi ya 170 ribu terima bersih ini udah murah banget. Jadi buat teman-teman yang mau beli, teman-teman bisa beli pakai link yang ada di deskripsi video ini ya men ya. Pakai link ada di deskripsi video ini biar langsung menuju ke official store-nya, terus langsung beli, klik check out gitu ya. Jadi buat teman-teman yang punya rekomendasi mechanical gaming keyboard murah, langsung aja tulis di kolom komentar, terus bakal kita review di video selanjutnya. Like video ini kalau kalian suka, dislike kalau saya jelek, dan jangan lupa untuk tekan tombol subscribe ya kalian kalian belum subscribe channel ini. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.